Untuk membedakan nyang toh nikmat ngon kon nikmat, walaupun hi nikmat. Maka di antara para alim ulama na neugambarkan dalam bahasa geuhnyan. Antara laén, meunyo tapeugah le, cuman saboh mantong keu cuntoh. Salah sidroe daripada wali Allah, ulama besar dalam mazhab Syafi'i, ahli dalam ilmu, bermacam-macam ilmu, dan beliau juga ahli ilmu mantik ataupun ilmu falsafat, adalah Syekh Abdurrahman Akhdari. Beliau juga ahli ilmu balaghah, ilmu bayan dan lain sebagainya. Meunyoe na aneuk pesantren pasti iteupeue ata nyan. Dalam kitab Matan Sulam, beliau neumeunazam dengan bahasa yang indah untuk didengarkan. Nahmaduhu jalla alal in'ami bi ni'matil imani wal islami. Nahmaduhu jalla alal in'ami bi ni'matil imani wal islami. Neupeugah lé gobnyan, mari kita sama-sama memuja dan memuji Allah. Kenapa? Karena terlalu banyak nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada geutanyoe manusia. Ét na ukuran le, le that-that. Trok bak tingkat Allah sendiri neupeugah dalam Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Hana payah tajak meulumpoe kiban cara taneuk kira nikmat. Ha. Cuman Allah neupeugah lom dalam Al-Quran, "Wa in syakartum la azidallakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang lôn jok, lôn yue syukur, meunyoe takufur, taingat beuseb, neupeugah lé Allah. Peue atra nyang ka neujok lé Allah, neuyue tanggong jaweueb. Cuman nyang peureulée geutanyoe dalam dunia nyoe, barô tatuoh tatanggong jaweueb beutaturi ilée putra ata nyan. Kiban cara tatanggong jaweueb meunyoe ata nyan hana meupuwa. Cuntoh, nikmat nyang le ngat tateupeue, sehingga lé geutanyoe hana lé alasan untuk taneuk peugah Allah Taala hana sayang keu geutanyoe. Nyoe tapeugah nyang mangat, nyang mangat dan phui, dah hana teuingat geutanyoe keu ata nyan. Tapi para alim ulama arif gobnyan deungon masalah. Karena neupeuteupeue lé Allah, karena nyoe ditamong dalam pembahagian ilmu yang mencakup semua lini dari Allah. Allah Taala trok bak tingkat neuteupeue nafah nyang neujok keu manusia. Putra neuteupeue, kon neuteupeue na neujok, neutudub padum goe geubri. Tanyoe nyang teurimong nikmat hana peureunah tabileueng padum goe tanyan. Dan teukeudi na ureuëng peugah ka meudub goe bilangan, ragu teuh. Pakon? Karena tan ileumé teuh sama sekali. Padum goe teuma nafah nyang geutanyoe tarek siuroe simalam hana bloe nggu. Meunyoe tajak u rumoh sakét mungken han sép péng keu tabayeue oksigen. Allah Taala hana geulakée sapeue, geuyue ingat mantong, nyan nikmat, geuyue akui mantong, nyan nikmat, geuyue peuguna ata nyan bék bak buet maksiat. Padum goe nafah geujok lé Allah? 124 ribée goe. Ho neumak, jumlah nafah keu geutanyoe siuroe simalam geubri lé Allah, keu peurumoh dubnan geubri, keu lakoe dubnan geujok. Keu ureuëng tuha dubnan geubri, keu ureuëng muda dubnan geujok lé Allah. Walaupun na geutamah meujan-jan até peureulée, meunyoe teukeudi hana teudong nafah teuh. Na cit watée leubeh 124 ribée. Pajan watée brat-brat hék teuh, ban lheueh ilét lé bui, nyan le nafah. Ilét lé bui cukôp teuga taplueng, até tapiôh hék nafah tajam-tajam tatarek. Nyan leubeh. 124 ribée hana le bak takira lé geutanyoe. Meunyoe tabloe, siuroe meunyoe geupeubloe sineuk siribée, 124 ribée beuna péng keu nafah tok. Nyang gohlom keu meukleb-kleb mata, meunyoe tapeugah hana meujan habéh ata nyan. Nafah nyoe Allah Taala neuhitong. Malaikat geutuléh umu ka meudup. Lam siuroe 24 jeuem na nafah tanyoe 124 ribée. 124 ribée taci kali ngon 30 uroe, ngon 30 uroe. Ataupun taci kali ngon 30 malam. Óh lheueh nyan, meunyoe 30 nyan idong sibuleuen, sithon 12 buleuen. Taci kali lé geutanyoe lam sibuleuen 30 uroe. Meunyoe takali sithon idong 360 uroe. 360 uroe, taci kali ngon 124 ribée. Payah peugah bak Jepang, jipeugah kalkulator laén. Hai teubiet angka. Na geuyue bayeue lé Allah? Han. Cuman teungoh uroe kiamat Allah Taala neupeurtanyakan, nafah nyang lôn jok bak kah, tanggai pulan, uroe pulan, buleuen pulen, minét pulan, detik pulen, nyan ho kaba? Barô ék taakui nikmat sebagai nikmat, na syarat geupeugah lé Syekh Abdul Rahman Akhdari. Peue? Bi nikmatil imani wal islami. Artinya, berfungsi nikmat pada nikmat kalau si penerima nikmat dia diberikan oleh Allah iman dan Islam. Intinya, tanpa iman, tanpa Islam, apapun nikmat yang kita dapatkan, itu bukan nikmat namanya. Apa juga? Malapetaka ataupun bumerang yang akan mengancam si penerima terjerumus dalam neraka. Contoh, tanyoe na aneuk teugeubri lé Allah. Ataupun tanyoe na lakoe geujok lé Allah, ataupun na peurumoh. Adakala na harta. Harta nyang na bak geutanyoe nyan nikmat ataupun bukan? Tapeugah nikmat. Ngon na harta nyan lé geutanyoe toe deungon Allah Taala puhan. Jiôh tanyoe ngon Allah watée lheueh na harta. Maka beutateupeue nyan kon nikmat. Ngon Islam, ngon na Islam, na iman, na Islam. Watée na iman, na Islam, nyang geupeugah berfungsi nikmat bak nikmat. Ureuëng meuiman, Islam. Ureuëng Islam wajéb boh jakeuet. Nyang tem boh jakeuet ateueh keumeukoh soe? Ureuëng nyang geuteupeue droe geuh Islam. Tapi meunyoe ureuëng hana gét geuturi Allah, meunyoe ureuëng hana gét geuturi Islam, geumeualasan macam-macam nyang jakeuet bék payah peuteubiet. Tanyoe ureuëng Islam wajéb seumayang, hana taseumayang. Untuk apa nikmat itu ada padamu, kalau seandainya apa yang Allah Taala mau tak berlaku pada dirimu? Nyoe keuh nyoe teungku fungsi geutanyoe tamudeb dalam donya nyoe han geubi meuputôh-putôh. Geuyue meusambong-sambong ureuëng lingka. Sampoe trok lé geutanyoe geuba bak para alim ulama. Keupeue tujuan? Ngat teuarah keuhidupan geutanyoe geubri lé Allah. Wallahu a'lam.